A bheil sibh air a bhith trang an-diugh? A bheil sibh feumach air beagan fois? Innsidh mi sgeulachd dhuibh. Seo Sìne G bho Chomunn na Gàidhlig. Halò, a chàirdean. An-diugh, tha mi a' dol a dh'innse dhuibh mu dheidhinn dithis ghaisgich a tha air a bhith a' toirt taic do dhaoine a tha a' fulang le tinneas. An toiseach, tha mi a' dol a thòiseachadh le Florence Nightingale. Rugadh Florence anns a' bhliadhna 1820. Bha pàrantan anns an Eadailt aig an àm, agus 's e sin a thug orra Florence a chur oirre mar ainm. Sin am baile far an robh iad a' fuireach aig an àm. Cha b' fhada gus an do thill iad gu Breatainn, agus 's e daoine a bh' annta a bha air leth beairteach. Nuair a bha Florence na nighean bheag, cha robh càil a b' fheàrr leatha seach a bhith a' cluich le doilichean. Bhiodh i a' cur bannan orra agus a' toirt a chreids gur e banaltram a bh' innte, gun robh na doilichean tinn 's gun robh ise gan leigheas. Còmhla ri màthair, bhiodh Florence a' tadhal air daoine a bha tinn, agus bheireadh iad leotha biadh is cuingean leighis. Nuair a dh'fhàs Florence Nightingale na bu shine, bha tòrr dhaoine aig an àm sin a' fàgail na dùthcha agus a' dol a dh'obair ann am factaraidhean a bha mòr agus mì-fhallain agus salach. Bu thoil le Florence ospadal fhaicinn le sùilean fhèin. Ach bha i gu bhith gu math tàmailteach, oir nuair a chaidh i ann, 's ann a bha an ospadal gu math salach. Anns na làithean a bha sin, glè thric nan rachadh tu gu ospadal, 's dòcha nach tigeadh tu beò às. Tha e do-chreidsinneach dhuinne an-diugh, ach anns na làithean siud, 's ann a bha daoine a' coimhead sìos air obair a' bhanaltraim. Co-dhiù, aig aois 60, dh'fhalbh Florence dhan an Fhraing a dh'ionnsachadh na dreuchd a bha i a' miannachadh, agus thug i 4 bliadhnaichean ann. Anns a' bhliadhna 1854, thòisich cogadh a' Chrimea. Bha na Ruiseanaich a' cogadh an aghaidh nan Turcach. Tha an Crimea gu math fada air falbh bho Bhreatainn, ach a dh'aindeoin sin, dh'fhalbh na saighdearan Bhreatannach a-null gus taic a thoirt dha na Turcaich. Chaidh tòrr mòr shaighdearan Bhreatannach a leòn ann an cogadh a' Chrimea. Cho-dhùinich Florence Nightingale gun rachadh ise a-null gu ospadal nan saighdearan Bhreatannach ann an Crimea. B' e an t-ainm a bh' air Ospadal Scutari. Chuir Florence cùl ri Breatainn agus thug i leatha 38 bhoireannaich airson cobhair a thoirt dhi. Bha sgrìob glè fhada aca ri shiubhal mus ruigeadh iad a' Chrimea. 'S ann air bàta-siubhail a dh'fhalbh iad, agus bha tinneas mara air mòran dhe na boireannaich. Nuair a ràinig iad Ospadal Scutari, bha na fir, na dotairean 's na fir oifigeil, gu math far an dòigh. Cha robh iad ag iarraidh boireannaich idir, idir anns an ospadal acasan. Ach 's e boireannach gu math rag a bh' ann am Florence, agus dh'fhuirich iad. na boireannaich gun robh na saighdearan nan laighe air an làr. Bha an ospadal salach, bha cùisean mì-rianail, 's bha fiù 's rodain a' ruith timcheall. Bha iad gann de dhochtairean, de leapannan, de phlaideachan, agus bha mòran dhaoine a bha a' faighinn bàs anns an ospadal. Bha euslaintich a bha air an leòn air an cur ri taobh dhaoine a bha a' fulang fo tinneasan gabhaltach. Chan eil againn ach smaoineachadh an-diugh air coronavirus agus cho cunnartach 's a tha na tinneasan gabhaltach dhan an t-saoghal air fad. Cheannaich Florence 10,000 lèine bhlàth dha na saighdearan. Dh'obraich na boireannaich gu cruaidh. Mus tàinig iad ann, bha na saighdearan eagalach is tùirseach, ach an dèidh dhaibh tighinn, bha na saighdearan sona agus air an dòigh glan le na boireannaich gam frithealadh. Agus rinn iad deagh bhiadh dhaibh, rud a bha gu math feumail. Nuair a dh'fhàs feadhainn dhe na saighdearan na b' fheàrr, chaidh iad a dh'obair anns a' ghàrradh ri taobh Ospadal Scutari. Chuir iad glasraich às an talamh, agus thug an obair neart dhaibh, 's rinn sin feum dha-rìribh dhan an slàinte aca. 'S bha nise glasraich aca ri ithe, agus tha fhios againn uile cho math 's a tha glasraich dhuinne. Tron na h-oidhche anns an ospadal, bhiodh Florence a' siubhal air na seòmraichean far an robh na saighdearan air an leabaidh. Bhiodh lampa bheag aice na làimh, agus thug na saighdearan far-ainm air Florence. B' e Bean-uasal na Lampa a bh' aca oirre. Aon latha, fhuair Florence litir bho Bhanrigh Victoria, anns an robh a' Bhanrigh a' toirt taing dhi airson an obair a bha i a' dèanamh do shaighdearan Bhreatainn. Thug Florence seachad dà bhliadhna anns a' Chrimea. Nuair a thill i a Bhreatainn, thug a' Bhanrigh brait dhi. Bha diamond ann agus sgrìobhte air bha an abairt seo: "Is beannaichte na daoine tròcaireach." Bha Florence a' creidsinn gu mòr gu bheil còir againn uile a bhith a' glanadh ar làmhan gu math tric, 's gu h-àraidh ann an ospadal. Anns na seann làithean bhiodh a h-uile teaghlach ri dhol gu tobar airson an uisge no am bùrn aca fhèin. Chan eil againne ri sin a dhèanamh. Tha uisge teth agus fuar anns na tapaichean againn. Nis feuch gum bi sibhse gu dìcheallach a' glanadh ur cuid làmhan, gu tric agus gu ceart, oir tha sin gus a bhith gu math feumail anns a' bhatal an aghaidh coronavirus. 'S i Florence a dh'obraich gu cruaidh airson dreuchd bhanaltraman a stèidheachadh mar obair luachmhor agus uasal. Anns an latha againn an-diugh, bidh daonnan nursaichean is banaltraman an cois an fheirm agus is mòr am feum a nì iad dha na saighdearan a tha air an leòn. Agus, a chàirdean, tha cogadh a' dol air adhart an-dràsta fhèin, nach eil, anns an t-saoghal againn. An cogadh an aghaidh coronavirus. Cò às an dùthaich a tha cho luachmhor, 's cho prìseil, 's cho taiceil, anns a' bhliadhna 2020, ri na dotairean, na nursaichean, luchd-glanaidh agus na daoine a tha a' dèanamh cobhair air càch a chèile. Nise, tha 200 bliadhna bho rugadh Florence Nightingale. Bha a mhàthair Victoria gu math taingeil do Florence airson na rinn i. 'S bu chòir dhuinn uile a bhith taingeil cuideachd airson ar seirbheisean slàinte. Bho 1948, tha Seirbheis Nàiseanta na Slàinte air a bhith againn nar dùthaich. Seirbheis Nàiseanta na Slàinte, an NHS mar a th' aca air. Tha sin a' ciallachadh nach eil agad ri bhith beairteach ma dh'fheumas tu dhol gu dotair. Oir chan eil agad ri sgillinn ruadh a phàigheadh dha Seirbheis Nàiseanta na Slàinte. Aig àm tinneas, tha an seirbheis saor an-asgaidh ann am Breatainn. Chan eil e mar sin anns a h-uile dùthaich. Nise, a chàirdean, bu thoil leam innse dhuibh mu dheidhinn gaisgeach eile a tha nas fhaisge air ar là fhìn. Rugadh an fhear-sa sa bhliadhna 1920. 'S e an t-ainm a th' air Caiptean Tom Moore. Bha an Caiptean Moore na shaighdear anns an Dara Cogadh. Chaidh braistean a thoirt dha cuideachd. Agus bho chionn ghoirid, bha e san ospadal far an d' fhuair e cruachan ùr. Bha e air leth taingeil airson an t-seirbheis a fhuair e, fhad 's a bha e anns an ospadal. A bheil fhios agaibh dè an aois a tha an Caiptean Moore? A chàirdean, tha e 99 bliadhna a dh'aois. Ach ged a tha e glè shean, chan eil e ro shean airson diofar mòr a dhèanamh anns an t-saoghal doirbh anns a bheil sinn uile an-dràsta le coronavirus. Cho-dhùinich an Caiptean Moore gum feuchadh esan ri 1,000 not a thogail dha Seirbheis Nàiseanta na Slàinte airson sealltainn dhaibh cho taingeil 's a bha e an dòigh a chaidh e an sàs anns a' chogadh an aghaidh choronavirus, 's e gun do cho-dhùinich e gun coisicheadh e timcheall a' ghàrraidh aige gach latha le Zimmer. Thuirt e gun gabhadh e 100 cuairt sa ghàrradh gu lèir. Agus a bheil fios agaibh dè an suim a tha an Caiptean air a thogail? Uill, nuair a bha a' chiad chuairt aige deiseil, bha an Caiptean Moore air 20 millean not a thogail do sheirbheisean nàiseanta na slàinte. 20 millean not. Faodaidh sibh fhèin obrachadh a-mach dè tha sin às a' cheud, oir bha e a' feuchainn ri 1,000 not a thogail, ach 's e 20 millean not a thogail. Cia mheud turas a chaidh e thairis air a dhùbhlan aige? Obraich fhèin sin a-mach às a' cheud. 'S e togail chridhe gu math mòr a tha seo dhuinn aig àm cho doirbh. Chan e sin a-mhàin. A bheil fios agaibh dè bhios a' tachairt air an latha mu dheireadh dhen a' Ghiblean? Uill, ma bhios a h-uile cùis gu math, bidh an Caiptean Moore 100 bliadhna a dh'aois air an latha sin. Saoilidh mi gu bheil an Caiptean Moore airidh air cairt airson a cho-là-breith cho mòr aige. Tha mise a' dol a sgrìobhadh anns a' chairt agam gu bheil mi fhìn 's mo theaghlach gu gu math taingeil airson na tha e air a dhèanamh gu seirbheisean nàiseanta na slàinte. Mar a tha fios agaibh, chan eil na bùithtean fosgailte an-dràsta, tha fhios agam air sin, ach tha mise a' dol a dh'iarraidh oirbhse cairt a chruthachadh do Chaiptean Moore. Tha obair-làimhe tòrr nas snoige co-dhiù na rud a chaidh a cheannach ann am bùth. Nise, 's e Gàidheal a th' annamsa, 's e Gàidheil a th' annaibhse. Tha dà chànan agaibh. 'S tha mise ag iarraidh oirbh cairt dà-chànanach a chruthachadh airson Caiptean Moore. Faodaidh sibh a bhith ag ràdh anns a' chairt, meal ur naidheachd agus mìle taing dhuibh. Agus anns a' Bheurla, rudeigin coltach ri, "Congratulations on your 100th birthday, and thank you so much for what you have done for us, Captain Moore." Nise, tha mise a' dol a shealltainn dhuibh an seòladh-phuist a th' aig Maighstir Moore. Ma stadas sibh a' video an-dràsta, bidh cothrom agaibh seo a leantainn nas fheàrr. Seo a' chèis airson na litreach. Captain Tom Moore, care of Post Office Limited, 67 Bedford Road, Marston Moretaine, MK43 0LA. An dèan sibh seo? Gus am faigh an duine còir a' chairt ro àm a cho-là-breith air an 13mh latha dhen a' Ghiblean. Bheir e uair a thìde 's dòcha, ach chan eil mòran rud cho math anns an t-saoghal seo ris an taingealas, agus chan eil mòran theachdaireachdan cho math no cho snog ris an dà fhacal, ris na faclan sìmplidh, tapadh leibh. Faodaidh sibh an dealbh a thogail dhen a' chairt agaibh 's a chur thugam, 's dòcha air Facebook, Sìne Ghilleasbaig a th' orm, agus ceud mìle taing airson èisteachd agus airson sin a dhèanamh. Gus an ath thriop. Mar sin leibh, a chàirdean.